Isn't that happening? It's a nickel in yma! Hello guys, what is happening? Shwt ma pethau, croeso nôl I PopT. Heddi, mae gen I fideo spooky iawn I chi. Mae fe'n wythnos Galan Gaeaf a mae fi a Jed wedi dod I Zip World yn Rhugos a ni'n mynd ar y zip wire enfawr. Spooky stuff boys. Ond, mae hwnna ddim yn digon spooky I ni, Jacob. What? Achos heddi, mae gen nhw digwyddiad Galan Gaeaf special yn Zip World heddi o'r enw Monsters of the Mind. Lle mae bwyst filod o'r pwll glodd yma blynydde yn ôl yn ymddangos unwaith to I codi ofon ar yr ymwelwyr. Fi methu aros. Beth yna ti, Jake? Jacob? Jacob! Jacob, dyn nhw! Mae'r lle yma yn proper spooky. Monster of the Main. Jacob o Gaeaf. I fi Monster of the Mind. O ti'n edrych fel Monster of the Main yn trio meddwl am y gair fyna. Mae'r bwys filod yn dod. Ni wedi cuddio yn y car. Oh, maen nhw proper yn codi pobl lan. Wyt ti wedi cael y drysau? Oh, scary boys. Maen nhw'n neud synau, Jacob. Sa'n licio fe. Maen nhw gyd. No! Mi newydd golchi'r car ma. Pai, Jed! Jed, no! No! Isn't that happening? Isn't that happening? Isn't that happening? I'm in a car! Wait, you want to go back? Who's this one? Who's this one? It's a nickel in yma! Shut the door! Jacob. Lock our doors. Hwna oedd y 5 munud mwyaf chaotic fi erioed wedi cael yn fy myw. Fe'n eitha cute. Mae'n licio ti? Fi'n neud fel chihuahua bach. Come on, man. Mae un o'r bwys filod I dwyn yn camera ni. Camera fi. Camera Jacob. OK boys, ni wedi dod tu fewn. Wel, mae'r kit I gyd fan hyn. Ni am cael ein kit o lan I fynd ar y zip wire yn y tywyllwch. Fi'n eitha hapus actually, achos ni'n gadael y bwys filod. Ie, cael brec bach o'r bwys filod. Mae calon fi'n redeg, boys. Pen bach dy fi, ti'n gweld? Pen mawr dy fi. Ie, fi'n gwybod. Enjoy bai? Barod I fynd ar y zip wire? Ni'n mynd y car. VIP. I've seen him coming! Right boys, ni ar ffordd lan I top y zip wire, fi a Jacob. A mae gen ni ffrind newydd. Rhyw reswm mae yn y blaen. That wasn't me. That wasn't me! Jacob. Ni yma. Ni ar top. Ni ar y tŵr. Ni ar top y tŵr. Top y tŵr. Top y mynydd rigo. Ti eisiau dweud hwyl fawr, bye bye. Bye bye. Whoa! Maen nhw jyst yn diflannu. Barod I fynd, boys? Barod I fynd.
I'r top y zip wire. Off ni, reit lawr y gwylod. Gobeithio na gweld chi ar ôl. Good. Okay. 3, 2, 1. Right e pawb, dyna ni wedi gorffen yma yn Zip World. Ni'n cael amser da. Ni'n iawn. Da. Da! Emosiwn am obman. Disgrifia da. Ni just yn check o bod neb yn sgera ni. Yr unig peth yn ôl y gweud, diolch yn fawr am wylio. Cofiwch chi tanysgrifia i PopT. A roedd thumbs up ar y fideo. Nice. A gwasgu'r gloch am yn wrth y gael. Fe chi yn y fideo nesaf o'n tan ni. Bye bye pawb. Sianel boys. Have a good night.